Nou kontigne dan nou size, ser frer, ser, kan nou get aster lor evennman zis avan ki Allah subhanahu wa ta'ala introdwir Iblis devan nou. Li dir dan Soura Al-A'raf, ayat 10, "ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم معايش قليلا ما تشكرون." "ولقد", sertennman, "مكناكم في الأرض." O twa insan, nou met twa lor later. Makan, makan, makan vedir plas. "مكناكم", nou fer zot gagn plas reste lor later. "وجعلنا لكم معايش." Ma'ayish, عاش يعيش, vedir reste. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer dua, li dir, "اللهم أصلح لي دنياي التي فيها معايش." O Allah, amelior pou mwa mo dunya, parski ladan ena mo lavi. Vedir mo pe viv ladan. Dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وجعلنا لكم معايش", e nou fer li ki zot viv, zot gagn tou zot, kiksoz ki zot bizin ladan. Answit, ki li dir, "قليلا ما تشكرون." Tigit parmi zot ki remersie mwa. O Allah, vedir, sa bann kiksoz ki to finn donn mwa dan dunya la, to finn donn mwa sa kom kwa? Kom enn faver. Allah subhanahu wa ta'ala, sel li ki pa bizin nanye avek personn, me li fer nou konn larezon ki fer li finn donn nou sa, se pou remersie li. Se pou remersie li. Allah donn nou enn kiksoz, se pa kom mo'nn gagn later Floréal, answit mo ena de Mercedes, mo ena trwa, kan mo finn ena de later pou tou mo bann zanfan, la apel Allah inn donn mwa. Zame. Allah inn donn mwa la, aster la la, sa ki mo posede kom dibien, sa ki mo posede kom traka, Allah inn donn mwa, alhamdulillah. La la, aster la, aster la. Pa fodre mo ena papie later lor mo nom. Pa fodre mo ena komie horsepower lor mo nom. Pa fodre rezistrar kone komie konpagni lor mo nom. Allah inn donn mwa, alhamdulillah. Pa sa ki alhamdulillah. Sa malad ki to'nn gagne la la, sa difikilte ki to ena la, sa traka ki to ena la la, sa problem ki to ena la la, alhamdulillah, Allah mem ki'nn donn twa sa. Allah mem ki'nn donn twa sa. Li dan to kou lavi, pena personn apar Allah ki kapav donn twa kiksoz. Li'nn donn nou sa, ki fer? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mo pa'nn konpran ki fer aster. Mwa pe konpran la. Mwa pe konpran, get kisannla ki'nn konpran sa. Evennman kontigne, donn lord Iblis pou fer sijda, li refize, ziska ki ariv kan Allah subhanahu wa ta'ala finn fini donn li so dele pou li reste, de la li dir, "لأقعدن لهم صراطك المستقيم." "لأقعدن." Li met de lanfaz. Mo pou asiz dan so semin, dan to semin drwat. Sa semin drwat ki to'nn mete la, o Allah, mo pou asiz lor la. Answit, "ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم." Answit, mo pou atak zot devan, aryer, dan drwat, dan gos. Answit, li dir, "ولن تجد أكثرهم شاكرين." To pa trouv boukou parmi zot ki pou remersie twa. Get laba, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, li'nn donn nou sa pou remersie li. Isi, Iblis inn asiz dan le semin drwat. Premie kiksoz ki li anleve dan insan la, se kwa? Se remersiman. Se remersiman. Li res li anlev sa, sa rekonesans ki enn personn ti bizin ena anver Allah, li'nn tir sa dan li. Kouma li tir sa dan li, ser frer, ser, kouma li pou remersie Allah? Kouma li pa trouv rekonesans anver Allah, li pa pou remersie li. Apartir de la, li pou trouv ki Allah dwa li. Li manke, li mank dunya. Wi, mo anvi gagn tigit, ou kone mo bizin gagn sa. Ki arive aster? Li koumans kit deles axirat, li rod dunya la. Samem dimoun, si ti konpran kot to ete la, sa ki to ena la la, remersie Allah. Boukou to'nn gagne kot to ete la la. Boukou to'nn gagne kot to ete la la. Donk, kan ou vinn ar li, ou dir li koumsa, bon, ena enn overtime pou fer la. Sa ki mo ena la mem la, alhamdulillah. To mo al fer overtime la, mo kapav rat namaz kot mo ete la la. Parski sa ki mo ena la la, alhamdulillah, li'nn satisfer sa. Iblis, sa mem premie kiksoz ki li pou amene, ser frer. Se pou sa ki Omar radiyallahu anhu, kan pe trouv enn dimoun pe fer tawaf, li tann li dir, "Allahumma ij'alni minal qalil." O Allah, fer mwa vinn parmi bann tigit. Tigit. Okontrer, dan boukou, kan demann li kifer to'nn dir sa, li dir, be Allah pa dir, "Qalilan min ibadiyash shakur." Tigit parmi bann serviter ki remersie mwa. Li dir, sa tigit la, mo anvi vinn ladan. Dan sa tigit ki resi trouve, kot mo ete la la, mo ena tro boukou pou remersie Allah. Pou kisannla Allah subhanahu wa ta'ala pe dir sa la? Pou zot tou la. Pa pou nou sa, aster la la, hein? Parski Adam alayhi salam pa ankor desann lor later la. Pa ankor desann la. Vedir Iblis, li, li pou bizin atak zot tou. Kouma to pran sime drwat, mo bizin tir twa lor la. Kouma mo tir twa lor la? Mo anlev la rekonesans dan twa. Apartir de la, ser frer, ser, pou nou termine, kot nou ti ete? Adam alayhi salam inn desann lor later. Sa se enn etap la. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe oule kan nou pe lir Koran, nou pa lir li kom enn liv, on dire, zis nou gagn rekonpans, me nou lir li kom enn liv pou gid mo lavi. Kouma nou ti dir? Koran finn desann pou met an pratik. Azordi, nou'nn fer lektir Koran vinn lapratik. Vedir, to'nn lir Koran zordi, alhamdulillah. Bien kontan, alhamdulillah. Mo'nn resi lir mo Koran. Li bon, alhamdulillah. Me selman, sanz kestion la. To'nn resi met enn ayat anplis an pratik azordi? Sa zame nou tande sa la. An, bizin met sa ki ena la an pratik. Me Koran kifer inn desann? Koran kifer inn desann? Allah subhanahu wa ta'ala, wi, li'nn dir nou lir Koran. Wa rattilil Qur'ana tartila. Lir Koran avek tartil. Allah subhanahu wa ta'ala finn flat bann ki lir Koran, sirtou dan lanwit, parski lektir Koran dan lanwit ena plis valer ki lektir Koran dan lizour. Se pou sa ki ladesant di Koran finn fer dan lanwit. Se pou sa ki imam dan swalat, sel bann swalat ki li lir a ot vwa, se Magrib, Esha ek Fajar. Kifer? Parski sa trwa namaz la, li tom dan lanwit. Sa pou montre nou ki lektir Koran dan lanwit ena plis valer ki lektir Koran dan lizour. Me malgre sa, se zis lektir la ki avek nou oubien pratik la? Se lapratik la, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala dan Souratul Baqara, kouma li fini koz avek nou konsernan Adam alayhi salam, li koup enn sel kout. Wala, be Adam pou desann lor later la. Ki arive la, ki arive? Atann twa. Ou kone kalite atann ou bizin atann la? Ou atann Soura Al Imran, 200 ayat. Ou atann Soura An-Nisa. Ou rant dan Soura Al-Maida. Dan so debi, lerla ou al gagn listwar Adam kontign aster. Wala, be ou'nn fini koumans li. Me pa'nn desann pou to ekout zis zistwar la. Parski inn desann pou to ekout listwar la, pou to viv avek li aster. To'nn fini konn to lennmi kisannla? To'nn fini konpran ki'nn ariv Adam alayhi salam? To'nn fini konpran konsernan valer de lakonesans? To'nn fini konpran kan Allah ansegne? Ok. Ki vinn apre, wallah? Kone ki vinn apre? Sa ki nou tande dan namaz Isha. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Ya bani Israil, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum." Subhanallah, get kouma laklas sa. Li finn donn nou lavi lor later pou nou remersie li. Vedir enn faver. Iblis laba, li, li'nn dir, "Mo pou asiz lor to sime drwat pou mo fer zot pa remersie twa." Vedir bann faver. Kan Allah fini koz lor Adam alayhi salam, Adam pe desann touzour, Allah koup sa listwar la konpletman, aster. Li vinn avek Bani Israil. Allah, be, pa'nn konpran la. To kit tou sa profet ki ena la enn kout kouma? Wi, parski se pa zis Bani Israil la ki tien la, me se ki zot inn fer ki tien. Ki zot inn fer? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya Bani Israil." E a sak fwa ki nou rapel ant nou, ser frer, ser, Bani Israil, sa ki nou dir lezanfan d'Israel, se pa bann Zwif kouma la. Parski kan nou dir bann Zwif dan Koran, se Yahoud. Dan Koran, se Yahoud. Kan nou pe dir Bani Israil isi, vedir se sa 12 garson de Yakoub alayhi salam, sa 12 garson la ansam ki vinn 12 tribi, se sa bann la ki, apartir de sa bann la ki nou gagn Bani Israil. Ladan, kan 10 inn bouze, de inn reste, zot inn fond sa ki azordi nou pe trouv Israel, et cetera. Sa, li vinn dan kote listwar. Me Allah subhanahu wa ta'ala pe adres avek zot tou. Li dir, "Ya Bani Israil, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum." Rapel bann faver ki mo'nn fer lor zot. Relir Koran la, ser frer, ser, vivan. Kan ou ouver ou Koran, ou met devan ou, pleg li dan kouran. Fer li alime aster la, aster la, aster la. Pa lir li sa liv lontan ki'nn desann la, mo pa pou konpran nanye. Apartir de sa ayat la, ayat 40, ou ale la. Ou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala koz avek nou la? Ou trouv de mo vinn avek nou. De mo, de mo. Sa de mo la, pou ki ziska lot semenn, mo al lakaz aster mo koumans lir li. Ki de mo? Enn, wa idh, e kan. Wa idh, e kan. Wa idh, e kan. Kan ou kapav dir enn dimoun sa? Kan ou finn donn li enn kiksoz dan lepase. E kan mo ti fer sa pou twa? E kan mo ti ramas twa lor sime lot fwa la? E kan mo ti donn twa lot fwa la pou pey to bil? E to ale mem koumsa li. Allah subhanahu wa ta'ala, sa ki amenn avek nou la. Wa idh najjaynakum min ali Fir'aun. Wa idh qulna, Allah subhanahu wa ta'ala, komie wa idh amene la? Answit, deziem mo ki nou bizin konpran dan sa bout, dan Souratul Baqara, ki pou avek nou, inshallah, apartir lot semenn, se le mo thumma, e answit. E answit. E kan mo ti donn twa sa, answit to, vedir li ena enn faver ki to'nn gagne, answit to reaksion ti ki ete? Allah subhanahu wa ta'ala, li desann sa lalis la devan nou aster, ser frer. Li pa pe rakont nou listwar Bani Israil antan ki enn fe inn pase selman, me li pe rakont nou pou azordi, to'nn trouv zot site dan Souratul Fatiha, kot to pe demann Allah proteksion kont zot, get larezon ki fer to'nn fer sa aster. Allah donn nou sa rezon la. Se ki komie faver Allah zot inn gagne, ser frer, ser, zot pa'nn rekonet sa bann faver la. Si mwa kot mo ete la, mo ankor trouv sa aplik zis pou bann Zwif, zis pou Bani Israil, mo pa'nn konpran nanye ki Allah pe dir mwa, ser frer. Me si mo'nn konpran, avek mo diabet, avek mo det, avek mo traka, avek mo lokasion ki mo pankor peye azordi, inn vinn le 18, avek, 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 kot mo ete la, mo dir ou, Allah inn fer boukou faver lor mwa. Si la la mo pa resi konpran sa, kouma mo pou konpran sa atraver Koran? Pa mwa ki vinn dir ou sa la, Koran la touletan ti dan sa direksion la mem kan nou lir. Me selman mwa mo lir li pou termine, parski dan Ramadan, pre pou termine, mo pankor terminn Koran. Koran pa'nn fer pou to termine dan lemwa Ramadan. Koran pa'nn fer pou to termine zis dan lemwa Ramadan. Me eski kan to pe lir li, to pe trouv sa senario ki pe zwe devan twa la la? Ladesant d'Adam alayhi salam koupe pou koumans koz faver ki Allah finn fer lor bann Zwif. E inshallah, kouma nou dir, ser frer, ser, lot semenn nou pou koumans apartir ayat 40, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya Bani Israil, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum." O bann zanfan d'Israel, rapel bann faver ki mo finn fer lor zot. Apartir de la, Allah subhanahu wa ta'ala donn zot bann interdiksion ki zot bizin pa fer. Ek toutswit li koumanse, pli gran faver ki li'nn fer lor zot, se kouma li koumans dir, "Wa idh najjaynakum min ali Fir'aun", e kan mo'nn sov zot depi lafami Faraon, Lot semenn, se sa ki pou avek nou, ser frer e ser. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.